האב איך געמאכט דאס מערסטע הייסט עס לכבוד די כלה, און ס'שטייט אין שולחן ערוך און אין גמרא אז אין די שבע ברכות מעג מען לויבן די כלה פארן חתן, אזוי פאסט נישט איינער זאל לויבן די כלה אדער א פרוי לויבן, אבער שבע ברכות מעג מען יא, איז ממילא איז מסתם האט מען געמאכט דאס כדי מען זאל דערציילן די מעלות פון די כלה. לכאורה באמת דער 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 האט גערעדט ביי די חתונה האט אויסגערעכנט די מעלות, אבער ער האט זיי נישט געזען, ער האט נאר זיך פארגעשטעלט אז ס'איז געווען דער קאץ, ער האט געזאגט מעלות, ער האט געזאגט אז זי האט זיי, ער האט זיי נישט געזען. און די וואס וואוינען דא, די האבן זיי געזען די מעלות, ממילא איז אביסל אנדערש. אינו דומה שמיעה לראיה איז דאך עפעס אביסל אביסל אנדערש די זאך. און דער אמת איז אז דער מקום פארלאנגט נישט לאנג רעדן, און די hour וואס איז יעצט, בפרט עלטערע מענטשן, פארלאנגען אויך נישט אזוי לאנג צו הערן. איך וועל נאר נאכזאגן א ווארט וואס עס שטייט, און וואס אין דעם וועט ליגן מיין ברכה. די וואך אין די סדרה ווען רבקה האט חתונה געהאט שטייט אז ער האט אריינגעפירט אין דעם אוהל פון שרה און צו זיין מיט פרוי, שטייט אפילו אין די גמרא אין פסוק ער האט זי ליב געהאט, סאו באמת איז נישט דער סדר פון פון די תורה זאל דאס שרייבן, און די וועלט דערציילט אז ר' חיים וואלאזשינער איז געפארן אסאך מאל פארן צו די רוסישע מיניסטארן קיין פעטערבורג און משתדל זיין פאר אידן פארשידענע גזירות וואס זיי האבן, איז ער געפארן איינמאל מיטן צמח צדק ר' מענדעלע לובאוויטשער. איז געווען זייער גוט, הגם ער איז געווען א חסיד און ער איז נישט געווען, אבער די פנים זענען געווען זייער גוט. איז דער אינערן מיניסטער געווען א גרויסער רשע. אינערן מיניסטער איז געווען א גרויסער רשע. און קומט ער איינמאל צו צום ר' חיים און זאגט אים, איך זע אז איר האט זייער פיינט אז איר. די גוים האט איר זייער פיינט, ווייל איר מאכט יעדן טאג ברוך שלא עשני גוי. איז א סימן אז איר האט די גוים זייער פיינט, וואס פארלאנגט איר פון אונז אז אונז זאלן מיר אייך ליב האבן? זאגט זיך אייך האט ער אים געענטפערט אזוי, דער דער אינערן מיניסטער איז געווען א שייגעץ, א גרויסער שייגעץ, עלטערע איד, עלטערע גוי, אבער א עלטערע גוי קען אויך זיין א שייגעץ, ער איז געווען באקאנט אלס א שייגעץ. איך פארשטיי וואס איך מיין. זאגט ער אזוי, אונז מאכן מיר יעדן טאג א ברכה שלא עשני אישה, און איר ווייסט דאך אז אונזערע פרויען האבן יא ליב. און די תורה הקדושה וויל דאס וויל דאס מדקדק זיין. שטייט אין רש"י אז וואס האט ער געזען, וואסערע מעלות האט ער געזען? רבקה לכאורה קומט דאך אויס ער האט געזען דריי מעלות. דריי מעלות איז געווען ביי שרה. ענן קשור על האוהל. ענן קשור על האוהל הייסט אז די שכינה הקדושה האט גערוהט אויפן אוהל ווי שרה איז געווען. און אזוי געפינט מען די וואך אין די סדרה וירא את המקום מרחוק. אברהם אבינו האט געזען די מקום מרחוק, וואס האט ער געזען? שטייט אין מדרש און שטייט אין רש"י ברענגט עס, ענן קשור, ער האט געזען א ענן, א וואלקן. האט פארשטאנען אז דאס איז דער פלאץ, האט ער געפרעגט יצחק'ן צו ער זעהט עפעס, זאגט יא, וואס זעהסטו? אויך זאגט ער ענן קשור. ער האט געפרעגט די צוויי באגלייטערס צו זיי האבן געזעהן, זאגט ער אז זיי זעהן גארנישט, שוין, האט זיי געלאזט דארט ליגן. על כל פנים ענן קשור איז די פשט אז די שכינה הקדושה איז דארט, און די שכינה הקדושה האט גערוהט אין שרה'ס שטוב. און די די מעלה איז איבערגעגאנגען צו רבקה, איין מעלה. א צווייטע מעלה איז געווען אז נר דולק מערב שבת לערב שבת, א לעכט האט געברענט זיבן מעת לעת. פארשטייט זיך מ'האט אנגעצינדן א לעכט האט מען אנגעצינדן ווי א נארמאלע לעכט. ס'האט געהאלטן אין איין ברענען. און מען באמת געפינט מען שפעטער, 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 דער מהרש"ל ברענגט, דער מהרש"ל ברענגט, אין ים של שלמה ברענגט דער מהרש"ל, אז ס'האט ביי אים איינמאל געטראפן, אנגעצינדן א לעכטל, א קליין לעכטל האט ער אנגעצינדן, און האט געדארפט מעיין זיין אין א געוויסע סוגיא, און האט מעיין געווען ביז אינדערפרי, און די לעכטל האט געברענט, און ס'איז נישט געווען קיין ליכטיג אין. זעט מען אז ס'קען זיין, ס'קען זיין שפעטער אויכעט. דער מדרש ברענגט אזא מעשה ביי רבי אליעזר בן מדרש אויך געווען אזוי. איז א לעכט האט געברענט. איז וואס איז די ראיה פון דעם? נישט אז שרה האט געדארפט זיצן און לערנען א גאנצן טאג און א גאנצע נאכט. די פשט איז אז די די אור דאס איז די כי נר מצוה ותורה אור. די תורה הקדושה האט געווען אין איר, הגם זי איז נישט מחויב צו לערנען, זי דארף נישט לערנען, אבער אינדעסטן איז געווען דער אור, דער אור פון די תורה איז געווען דארט. און די דריטע, די דריטע מעלה איז געווען ברכה מצויה בעיסה. דאס הייסט, געמאכט א טייג, און ס'איז געווען, און ס'איז אריינגעקומען די ברכה. דאס האבן מיר די וואך אין די הפטורה האבן מיר דאס די וואך. יא. און דאס איז געווען דריי ברכות וואס יצחק האט עס איבער, דאס איז רבקה האט עס איבערגענומען פון שרה. און די דריי ברכות ווינטשן מיר פאר די כלה און פארן חתן. זאלן זוכה זיין ס'זאל זיין ארון כשר על האוהל. די שכינה הקדושה זאל רוען ביי זיי אין שטוב. שכינה הקדושה רוהט נאר דארט וואו ס'איז דא שמחה. די שכינה הקדושה רוהט נאר דארט וואו ס'איז דא שלום. די שכינה הקדושה רוהט נאר דארט וואו ס'איז דא תורה. די שכינה הקדושה רוהט נאר דארטן וואו מ'איז מקיים מצוות. איז אז מיר ווינטשן מיר אז די שכינה הקדושה זאל ארון כשר על האוהל, מיינט עס אז אלע זאכן זאלן זיין אין ביי זיי אין שטוב. און נר דלוק.